Það var hvert sæti skipað á heimavelli Hamingjunnar þegar Víkingur tók á móti FH í opnunarleik bestu deildarinnar. Áhorfendur höfðu vart komið sér fyrir þegar Stephen Leno skoraði fyrsta markið í upphafi leiks og gestirnir úr Hafnarfirði komnir yfir 0-1. Eftir erfiða byrjun náðu Víkingar jafna metin með marki frá Ara Sigurpálssyni 1-1. Laglega gert hjá Ara. Þannig stóðu leikar í hálfleik. Víkingar náðu forystunni eftir rúmlega klukkutíma leik þegar Helgi Guðjónsson skoraði með kollspyrnu 2-1 afar laglega gert. FH Vingar sóttu stíft eftir markið